Kalimat ini tersusun rapi dan tertata. Kusampaikan secara lugas setelah ku menyeruput kopi terkena ampas. Meski belakangan hidup sedang resah karena nggak ada temen buat tuangin keluh kesah, tapi kita masih punya Tuhan buat berserah. Bangun friend, mereka nggak paham tentang luka lu. Seduh lagi kopi lu, bakar lagi rokok lu. Karena terkadang hanya asap yang bisa menjadi sahabat di saat yang lain menganggap kita sebagai bangsat. Kita sejauh ini udah kuat, kita masih bisa ketawa padahal lagi menderita, dan kita masih bisa jadi penghibur padahal hidup kita lagi hancur.